18 декабрьде Россия президентіне табығ кампаниязы пасталыбысхан. Ол тустаң сығара кандидаттарны санға аларға чарыдылча. Кандидат полыбызарға чарир пос-позын сығарып, алай ба партия сығарғаны хоостыра. Президент полыбызарға сағынчатхан кізі 35 час толдыр салған паза хазнада 10 чылдаң асхынах нимес чуртаан, ағаа хоза чарғылатханы чох поларға кирек. Но мин пілчем, что инициативная группа действующий президенттің уже вот-вот амды хайда-да регистрироваться полар. И хайда-да 15 кізі, піди кізілер санапчалар, что полар кандидат. Ну, кӧр поларбыс, хайди полар. Асхыс аймааның табығ комиссиязының кнезі Яков Идемешев аал пастарынаң тоғазып, табығ чӧрімі пасталыбысханын паза анда хайдағ наа нимелер поларын искірген. Мының алнында кандидаттар паза партияларла табығларға кӧрҷең кізілер турғысчаң полғаннар. Амды андағ права Россия субъекттерінің халыхтар палаталарына пирілче. Участоктарда видеокамералар паза бюллетеньнер санаҷаң комплекстер турғызылар. Че иң не ӧӧні, азынада ӱн пирері паза ӧнетін пічік алып, пасха орында ӱн пирері чох иділче. Оларның орнына наа оңдай кирілер. Кізі хайда даа полза, ол прописанный полза Магаданда, Москвада, Дальний Востокта, 18 мартта полза Асхыста, ол пістерге килче, итче: мин 18 мартта полам мында. Піс ағаа пирчебіс чаҷын, ол прай позының паспортный данные пасча, и 18 мартта килче избирательный участок сари, хайда хыринда полар. И позының ӱн пирібізер. Наа чарадығ пічікке кирілгені хоостыра чуртабинчатхан кізілерге табығларда аралазар оңдай пирер. Андағларның саны Россияда 5 миллионға чағын. Асхыс аймаанда ӱн пирер праволығ 38 муң кізі саналча. Мының алнындағы табығларны кӧр килзе, санға алылғаннарның 60 проценті табығ участоктарынзар кил парадыр. Пазағы чылда 18 мартта анаң асхынах полбас тіп ізеніс пар.